Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Perkuliahan hari ini saya selenggarakan secara asinkron karena saya ada undangan untuk penyusunan dokumen kurikulum mendapatkan penugasan dari Pak Dekan. Jadi saya buatkan video ini untuk materi perkuliahan di minggu terakhir mata kuliah komunikasi agribisnis untuk kelas E. Okay, today we will study about change agent. I will share the material. Okay, we will talk about change agent. Change agent is a person that can change the behavior of the member of the social system. But before we start further about change agent, I would like to deliver the objectives of this subject, the last subject of this communication agribusiness in this semester. The first is describe the change agent as linkers, and the second is analyze the sequence of change agent roles, and the third is describe factors in change agent success. So there are three objectives in this meeting, in this study. You will have this ability. Third of the objectives, you can describe the change agent and the change agent as linkers, which mean linking the agency with the client. I will describe it later. And then the sequence, the step, how the change agent try to change the behavior of the member of the social system of the client, and then describe factor in change agent success. The third objectives is very useful for you when you are become a worker. Whatever your work, whatever your activity, whether in the business or the private sector or other sector, when you work in the agency, which is agricultural agency atau mungkin di dinas pertanian, or in the crop protection company, you will or you can use this subject in your further career. And I will continue the meeting. Change agent is individual who influence client innovation decision in direction deemed desirable by change agency. So change agent is a person, an individual who influence client innovation decision. So in the previous meeting, you have been studied about innovation decision process, or how do the adopter decide to adopt the innovation. So one of the role of the change agent is influence the clients, influence the farmer in the process of decision of innovation. So which means this process, the change agent will influence in order to change the behavior, and this behavior is the goal of the change agency. Jadi change agent ini dia akan bekerja untuk merubah perilaku masyarakat, perilaku klien, perilaku petani, anggota dari sistem sosial sesuai dengan arahan dari agensinya, sesuai dengan arahan dari dinas pertanian, sesuai arahan dari pemerintah, sesuai arahan dari perusahaan, dan lain sebagainya. This is the change agent. Before we continue about the change agent, I would like to refresh your knowledge about communication, and I don't want to use this time to describe or to explain the communication. I do understand that you have been understand and aware of the communication in the introduction to communication in the first semester, and in this subject di mata kuliah ini Anda juga sudah mempelajari tentang komunikasi di awal-awal minggu atau in the first week
or the first week in this semester. But we're talking about change agent, so this definition is related to the change agent role. Communication is a process in which the participant create and share information with one another in order to reach a mutual understanding. The keyword is mutual understanding. Change, create and share information to reach mutual understanding. It's appropriate to describe the contact between change agent and her or his client. So in this definition, we talk about the communication process in the change agent and the client process. So how do change agent communicate with the client? This is the context of this definition. Change agent as a linkers, ini maksudnya adalah agen sebagai penghubung. Sebagai penghubung, change agent is in a wide variety of occupation of work. Fit our definition of change agent. Change agent can be a teacher, can be a consultant, can be public health worker or agricultural extension agent. The change agent also can be a development worker who work in the maybe the NGO, non-government organization, or LSM kalau di Indonesia, or salespeople, or marketer, atau profesi apapun, dan lain sebagainya yang dia tugasnya adalah merubah perilaku seseorang. The change agent as a linkers, all of these change agent provide a communication link between a resource system. Resource system in this context is the change agency, agensinya, kantor dinasnya, perusahaannya. Dia menghubungkan antara resource systemnya, yaitu dinasnya, pemerintah atau perusahaan, kemudian menghubungkan dengan client system, masyarakat, member of the social system. I will describe it using this figure. One of the main role of the change agent is to facilitate the flow of information, the flow of innovation from the change agency to an audience of clients. So when the change agency, Dinas Pertanian, the agricultural office, or the crop protection company, they have an innovation, they have a technology, and they want to deliver this technology to the community, to the society, to the client system. And the change agent is a linker between agency, between company, between government to the client system. And for the feedback, client system will give feedback or will give an information or will give information about their need to the change agency, to the agricultural office, to the government. So change agent will deliver this information to the agency, to his or her agency. This is the change agent as linkers. As a bridge between two differing systems, change agent is necessarily a marginal figure. Sometimes change agent is outsider of the social system, of the client system. Jadi change agent ini dia berada di luar sistem, tetapi dia menjadi penghubung, sehingga dia bisa dikatakan sebagai orang yang ya di pinggir, marginal. Ya, dia sebagai sosok yang marginal di pinggir, tetapi dia bisa masuk ke dalam, sehingga dia berdiri ya di agency, ya di client system. In this slide, you see that the change agent is necessarily a marginal figure with one foot in each of two worlds. Jadi dia berada di dua pihak antara agency dengan client system. The success of the change agent in linking the change agency with the client system often lies at the heart of the diffusion process. This is the center of the diffusion process. So the role of the change agent is central in the diffusion process. When you are working as a change agent, as
extension officer or as a marketer of sales, you are in this center of the business. So you will deliver the technology, you will approach the client, you will discuss interpersonally, you will use your psychological, you will use your empathy in changing the behavior of the client. The change agent as a linker, as a bridge, there will be a lot of information from the agency to the client and from the client to the agency. So the large volume of information about innovation flowing from the change agency often threaten to overcome the change agent's capacity. Sometimes the change agent over capacity of the information. A lot of information from the client system, they must deliver to the change agency. Banyak informasi dari agensi, dari kantor dinasnya, dari pemerintah, dari perusahaan yang harus dikirim kepada kliennya. Selain teknologi tentunya, kemudian klien ini menghadapi permasalahan, dan permasalahan membutuhkan solusi. Sehingga change agent dia mendapatkan informasi dari klien, kemudian change agentnya menyampaikan informasi dari klien tersebut kepada agensinya, kepada kantor dinasnya, kepada perusahaannya. Sehingga terkadang banyak informasi yang terlalu banyak muncul dari agensi maupun dari kliennya. Sehingga the role of change agent, because they understand the real situation of the client system and the situation in the change agency, understanding the needs and the problem of the client, change agent can selectively transmit to them only information that is relevant. Jadi change agent ini dia bisa mengirimkan informasi-informasi yang diperlukan saja, yang dibutuhkan saja oleh klien. Okay, we will move to the sequence of the change agent roles. I use Roger's book in this meeting. There are 7 roles can be identified for the change agent roles in the social system. The first is develop need for change. The second is establish an information exchange relationship. The third, diagnose their problem. The fourth is creates intent to change agent in the client. The fifth is translate intent into action. The sixth is stabilize adoption and prevent discontinuance. And the seventh is achieves a terminal relationship. Okay, the first is development needs for the change. Because the change agent as a linkers, the change agent should understand, should identify and develop need for changes in the social system, in the client system. Change agent is often initially required to help client become aware of the need to alter their behavior, to change their behavior. Jadi change agent ini harus bisa meyakinkan bahwa klien ini memang harus berubah dari teknologi yang sebelumnya kurang produktif ke teknologi yang produktif, dari perilaku hidup yang kurang sehat ke perilaku hidup yang sehat. Ini adalah tugas dari change agent. In order to initiate the change process, the change agent points out new alternative to existing problems, dramatize the importance of this problem, and may conceive clients that they are capable of confronting this problem. Jadi change agent harus bisa meyakinkan bahwa permasalahan ini penting. Karena adanya permasalahan, maka kita harus berubah. Kita harus meyakinkan bahwa adanya masalah ini kita harus berubah. Cara hidupnya, cara budidayanya, dan lain sebagainya. Dan kita harus bisa meyakinkan bahwa klien ini bisa berubah menjadi lebih baik. Ini adalah tugas dari change agent. Dan the change agent dia akan melihat dan menilai permasalahan yang dihadapi oleh kliennya. So, and also may help create these needs in consultative manner. Jadi biasanya untuk change agent kadang-kadang dia menggunakan cara-cara konsultatif untuk mengetahui permasalahan-permasalahan yang dihadapi oleh klien.
Okay, the second is establish an information exchange relationship. Ini adalah hubungan pertukaran informasi between change agency and the client system. Setelah change need for change diciptakan, kebutuhan untuk berubah di dalam masyarakat ini sudah kita bentuk. Sebagai change agent, kita harus membuat raport, membuat catatan, membuat progress dengan klien. Kita sudah sampai step mana? Change agent can enhance relationship with clients by creating credibility. Jadi in the introduction to communication or human communication, the communicator must have competency, must have trustworthiness and empathy with the client's need and the problem. So the change agent, they must see the client problem by her client's eyes or by their perspective, not based on our perspective. Jadi sebagai change agent, sebagai agen perubahan, sebagai penyuluh, sebagai whatever pekerjaan Anda harus bisa melihat permasalahan-permasalahan klien dari kacamata mereka, dari sudut pandang mereka, bukan dari sudut pandang kita, bukan dari sudut pandang change agentnya. Sehingga ini akan menjadi pas ketika kita melihat permasalahan-permasalahan yang dihadapi. The third is diagnose the problem. Setelah kita meyakinkan dan kita meyakinkan ada membangun hubungan atau exchange information relationship, berikutnya adalah mendiagnose the problem. Change agent is responsible for analyzing his or her client problem situation in order to determine why the existing alternative do not meet their needs. Jadi kenapa alternatif sebelumnya ini tidak sesuai dengan kebutuhan yang dihadapi oleh klien? Sebagai change agent, we must understand the problem from client perspective. We must identify, because this is the change agent responsibility to analyze the problem of a client problem. The such diagnostic conclusion, the change agent must view the situation empathically from the client perspective. This is what I said that our empathy, kita harus punya empati kepada klien. Kita harus melihat permasalahan menggunakan perspektif dari klien, sehingga kita bisa memahami betul situasinya sesuai dengan situasi klien, bukan situasi kita. Karena kita adalah outsider, maka kita harus berusaha melihat permasalahan dari dalam, bukan dari luar. Kemudian secara psikologis, psychologically, change agent must zip into the client's skin. Kita harus melekat, mendekat, dan menyatu dalam tanda kutip dengan klien. Sehingga kita bisa melihat situasinya, bisa merasakan situasinya, dan kita bisa memberikan alternatif solusi sesuai dengan situasi dan perspektif yang dirasakan oleh klien. Fourth is creates intent to change. Jadi menciptakan niat untuk berubah pada klien. After a change agent explores various avenue of action that his or client might take to achieve their goals, the change agent seeks to motivate an interest in the innovation. Jadi kita memotivasi supaya apa? Supaya ada niat untuk menggunakan inovasi untuk berubah, untuk menjadi lebih baik. Sehingga change agent ini dia menggunakan client center, bukan innovation oriented, atau bukan change agency orientation, change agency center. Jadi yang dijadikan sebagai pusat untuk menggugah niat untuk berubah adalah menggunakan berbasis pada klien. Karena kita akan merubah perilaku klien, maka menciptakan niatnya adalah berdasarkan orientasi dari klien, bukan dari kita sebagai change agent atau dari perusahaan atau dari kantor dinas atau government. Kemudian translates intent into action. Change agent seeks to influence his or her client behavior in accordance with recommendation based on the client's need. Jadi
sebagai change agent kita harus bisa membahasakan niat menjadi tindakan. Kita harus bisa merencanakan niatan berubah ini menjadi tindakan. Kita harus bisa menggunakan komunikasi interpersonal kita untuk mempengaruhi. Near peers are most important. Jadi kolega yang paling dekat ini sangat penting. Di minggu yang lalu sudah saya sampaikan terkait dengan opinion leader. Nah, untuk bisa mengubah niat menjadi tindakan, maka kita bisa mendekati orang-orang yang ada di sekitar klien. Siapa yang bisa mengubah perilaku mereka? Salah satunya adalah opinion leader. Maka kita masuk melalui opinion leader, para pemimpin opini. So the change agent can operate only indirect here by working with opinion leader. Secara direct bisa, tapi akan lebih pas secara indirect melalui opinion leader. Sehingga opinion leader yang nanti akan menggerakkan masyarakat untuk berubah. Karena opinion leader ini suaranya didengarkan di masyarakat. Number 6, stabilize adoption and prevent discontinuance. Di pertemuan sebelumnya terkait dengan proses innovation decision process, ada yang namanya discontinuance, ada yang namanya confirmation atau konfirmasi. Nah, tugasnya change agent ini dia memastikan they should stabilize new behavior. Dia harus menstabilkan perilaku baru dari masyarakat dengan menggugah minat masyarakat, menyampaikan pesan-pesan kepada klien yang sudah mengadopsi bahwa perilaku ini patut untuk dilanjutkan. Sudah berubah, sudah bagus. This assistance is frequently given when the client is at the implementation or confirmation stage. Di dalam innovation decision process ada stage implementation dan ada stage confirmation. In this stage, the assistance of the change agent is very very important. Sehingga petani ini merasa benar-benar dia mendapatkan pendampingan dan mendapatkan informasi dan teknik yang benar dari change agent, dari penyuluh, dari petugas, sehingga dia akan benar-benar menerima manfaat dari inovasinya. The last is achieve a terminal relationship. The end goal for change agent is to develop self-renewing behavior on the part of the client system. Jadi tugas dari change agent ini dia adalah benar-benar final goal-nya adalah membangun self-renewing behavior. Jadi perilaku berubah mandiri. Jadi dia perilaku untuk merubah dirinya sendiri secara mandiri yang dilakukan oleh client system, oleh petani, oleh masyarakat. Sehingga suatu saat change agent-nya dia tidak ada di situ, warga atau petani atau masyarakat ini dia bisa berubah menjadi lebih baik tanpa adanya peran dari change agent. Change agent should seek to put him or herself out of business by developing the client's ability to be their own change agents. I think you have been heard about penyuluh swadaya. Ya, penyuluh swadaya adalah bentukan dari change agent. Jadi change agent dia membentuk penyuluh swadaya. Penyuluh swadaya adalah petani yang punya kapasitas sebagai change agent, kemudian dibekali dengan berbagai macam keterampilan, dan dia bisa menjadi penyuluh swadaya. Dia bisa diangkat oleh pemerintah sebagai penyuluh swadaya, sebagai change agent juga di masyarakatnya. So usually they own change agent or penyuluh swadaya. Biasanya mereka adalah para golongan-golongan early adopter dan inovator. Golongan-golongan yang pengeterap awal dan golongan-golongan inovator. Sehingga, dan juga mereka adalah golongan-golongan opinion leader. So they will influence their follower. The change agent must seek to shift the client from position of reliance on the change agent to self-reliance. Jadi change agent ini harus mencari cara, mencari jalan, mencari momen dia untuk bisa exit strategi. Supaya klien ini tidak selalu bergantung.
dia harus self-reliance, dia harus bisa bergantung pada dirinya sendiri untuk bisa berubah menjadi lebih baik. Itu tadi 7 tahapan ketika change agent berperan sebagai penghubung di dalam kegiatan difusi inovasi, penghubung inovasi. And then we will discuss about factor in change agent success. There are 4 factors. The first is change agent effort. The effort of the change agent, the effort of individual, the effort of yourself as a change agent. The second is change agency versus client orientation. In the previous, I have been said that we must use the client orientation, client-centered, not agency-centered or agency orientation. The third is compatibility with client needs. The fourth is change agent empathy. We will discuss about this factor. An improved measure of change agent success, the degree to which desired consequences of innovation adoption occur among the client consequences, such as improved level of living, higher income, and the like. So, ketika change agent ini bisa merubah atau mengubah perilaku masyarakat, beberapa ukuran atau the measure of change agent success can be seen by improve of level of living. Tingkat kesejahteraan masyarakat ini bisa menjadi indikator kesuksesan change agent. Higher income, pendapatan yang lebih tinggi dari sebelumnya, ini juga bisa menjadi indikator. Dan juga the like, atau rasa senang ketika klien menggunakan inovasi. Klien didatangi oleh change agent untuk teknologi-teknologi berikutnya. The first factor is change agent effort. We will see the generalization number 1 in the chapter 9. Change agent success is positively related to the extent of change agent effort in contacting client. So the more a change agent intensive to contact the client, the more behavior changes will be happen. Jadi semakin sering change agent ini berkomunikasi dengan klien, maka akan semakin sukses pekerjaan-pekerjaan dari change agent. Generalization number 2 on the chapter 9, change agent success is positively related to the client orientation rather than to the change agency orientation. Jadi kesuksesan pekerjaan dari change agent salah satunya adalah karena client orientation, bukan change agency orientation. Jadi ketika Anda menjadi seorang change agent, pahami betul bahwa orientasi untuk berubah adalah berasal dari klien, bukan dari agensi, bukan dari perusahaan, bukan dari pemerintah. We are going to the third generalization in the chapter 9, compatibility with client's need. I think you will remember the compatibility in the attribute of innovation. So the more compatible of the innovation to the clients, the more success of the change agent. Change agent success is positively related to the degree to which the diffusion program is compatible with the client's need. The more compatible with the client's need, the more innovation will be adopted. Jadi semakin kompatibel sebuah inovasi, sebuah teknologi, maka akan semakin sukses pekerjaan dari seorang change agent. Change agent projects not based on clients' felt needs often go awry to produce unexpected consequence. Sometimes when change agent didn't center on the client's need, the program will be not successful. Sometimes produce unexpected consequence. Jadi biasanya kalau proyek-proyek atau program ini tidak berdasarkan kebutuhan klien, maka proyek tersebut bisa tidak berhasil, bisa gagal. Banyak program gagal karena they seek to swim against the tide of clients. Jadi kadang-kadang melawan arus yang ada di masyarakat. Tidak mencoba mengikuti arus, kemudian mencoba untuk mengendalikan value without steering toward clients' perceived needs.
Jadi kita berusaha untuk bisa mengendalikan cara kita untuk mengetahui perspektif klien. Jadi berdasarkan perspektif kebutuhan klien, maka kita berusaha untuk mengikuti itu. Dan ini program biasanya akan lebih berhasil daripada kita melawan arus yang ada di masyarakat. Okay, the fourth is change agent empathy. Generalization number 4, change agent success is positively related to the empathy with client. Jadi empati Anda ketika Anda bertugas di lapang, ketika Anda bekerja di lapang, ketika Anda menjadi seorang penyuluh, Anda harus bekerja dengan rasa. You must work with your empathy. Nah, ini sangat bermanfaat sekali. Ketika Anda lulus nanti, Anda bekerja dimanapun, gunakan feel Anda, gunakan empati Anda, gunakan rasa Anda di dalam mengajak masyarakat. Okay, I think this is the last slide in this meeting, and I hope this meeting will be useful for you. Bisa berguna untuk Anda, bisa berguna untuk karir Anda di masa yang akan datang, karena materi ini sangat berguna. Opinion leader sangat berguna. Change agent sangat berguna. Innovation decision process sangat berguna. Atribut inovasi sangat berguna. Whatever the product, whatever the innovation, whatever the technology, you must understand the 5 attributes of innovation. You must understand the process of innovation decision process. Before you start to enter the social system, try to meet with the opinion leader and use your empathy to change the opinion leader perspective to the technology. So the follower of the opinion leader will follow the opinion leader. Okay, I think it's enough for today. I hope that you enjoy with this subject for the communication agribusiness, because this is the last meeting of the communication agribusiness. If there are any mistake, if there are any mistaken from me, please forgive me as a human. This is natural. And if this subject is useful for you, then use it for your good and for your kindness, for your career. I think it's enough for today. Thank you very much. If there are any question, please type it on the commentary column, and I will answer your question. Okay, thank you very much. See you in the next semester with a different subject. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.